boys and girls. Siyanibingelela abafana namantombazane. Thank you for joining us on Kids Life. Siyabonga kakhulu ukuthi nihlanganyele nathi kwi-Kids Live. I hope you're all well. Ngiyathemba ukuthi nonke niyaphila. Shall we pray? Asithandazeni. Thank you, Lord, for the time we can spend together here. Siyabonga Nkosi ngesikhathi esingahlala ngaso ndawonye. Please touch our hearts so that we can serve you better than ever before. Siyacela uthinte iy'nhliziyo zethu ukuthi sikhonze kakhulu kunakuqala. Amen. Amen. Now, children, I want to tell you a true story. Bantwana, ngithanda ukuthi nginixoxele indaba eyiqiniso. There was a young man, he lived in Germany. Kwakhona enye insizwa nje eyayiphila le ezweni laseJalimane. And after he had finished school, he wanted to become a mechanic. So eseqedile isikole-ke wathanda ukuthi ebe umakhenikha. So he learned at a garage, he learned to fix cars and service cars. Egaraji-ke wafunda ukuthi alungise iy'moto, ayilungise nje iy'moto. And while he was there learning, he gathered enough money, so he bought himself a Porsche. So esafunda kanjalo wathola imali wakwazi ukuthi ayithengele le moto ekuthiwa yi-Porsche. No, of course, not a new one, he couldn't afford that. Kodwa phela hhayi i-Porsche entsha, akakwazanga ukuthi athole leyo. Now he got hold of a car that was crashed in an accident, and his plan was to fix that car and build it up again. Phela-ke wayitholile le mali imali ukuthi athenge le moto eyayisigugile isishayisiwe wakwazi ukuthi ayikhande. Now, a Porsche is a German car. In German, you say Porsche. Futhi phela i-Porsche imoto eyenziwa le eJalimane ebizwa nge-Porsche. So he, whenever he had time after work, he worked on that car. He pushed the dents out, the scratches, he spray painted it. Futhi-ke uma ethola isikhathi emva komsebenzi wayesebenza kuleyo moto wayilungisa kahle wayipenda. Yeah, that was his passion. And he worked on that car for 2 years. Wasebenza kuleyo moto iminyaka emibili. But I tell you, after 2 years, that car looked like brand new, spick and span. Sekudlula iminyaka ewu-2 emibili leyo moto yabukeka ingathi yintsha sha. So he thought he must celebrate the first drive in his new car. And before he left the garage, he had a glass of wine. Hhayi wabona ukuthi hhayi fanele egubhe ebe eyijabulise ngaphambi kokuthi esuke egaraji waphuza kancane utshwala. Yeah, not much, just a little bit, eh? Waphuza nje kancane hhayi kakhulu. Now, the moment came. Hhayi-ke ngoba sibona la kwafika leso sikhathi. Just look at this Porsche. Bukani nje le Porsche. Yay, that's a car everybody desires to have. Le moto wonke umuntu uyathanda ukuba nale moto. Hey, Miss Wayega, we wouldn't Hey. mind having such a racing Inhle car. kabi uyayibona nje ukuthi inhle kanjani le moto. Can you hear it? Vroom, vroom? Uyawuzwa ngisho umsindo wawo unamandla. So he climbed into his car, Wagibela kule moto yakhe. switched on the engine, Wavulela injini. and he drove off. Wagibela washayela imoto yakhe. He was so proud of his car Wayejabule kabi eyiqhenya ngale moto and yakhe. full of joy. Egcwele nenjabulo. And he saw the people looking at the car when he passed them, turning their heads. Wabona ngisho abantu uma edlula bonke babuka le moto enhle. But somehow, at a moment, he lost concentration. Kodwa esahamba kanjalo waba nongabazo wanganaka lapha yakhona. I don't know what happened, but he lost a little bit of control over the car. Kodwa ehamba nje wangakwazi ukuyicontrol imoto. And then he drove off the road slightly and he bashed against the crash panel. Esagijima esahamba kanjalo washayisa eceleni komgwaqo. Well, he didn't plan that, Phela akahlelanga lokho. but he heard the car. You know that noise when you scratch a car? Wawuzwa lowo msindo yabo imoto imishayiseka. You know that crash barrier scratched the whole side and put a few dents into his car. Futhi eceleni komgwaqo yashayiseka imoto yakhe eceleni. So he had no option. He stopped his car, he got out of the car Hhayi phela akakwazanga ukwenzani waphuma and emotweni looked yakhe. at the side that got damaged by the crash barrier. Wabuka la eceleni lapho imoto yakhe limele khona. Phew. And when he saw his damaged car, the scratches, the dents, he got so furious. Khathi ebona imoto yakhe ukuthi ishayise kanje, wacasuka. He couldn't believe what he saw. He had been working on this car for 2 years. Akakholwanga wakubona ukuthi kade esebenza iminyaka emibili esebenza kule moto. So he got back into the car, he slammed the door, Wagibela phakathi emotweni, washaya isicabha kabuhlungu. He put his foot down, and he flew off. Washaya unyawo lwakhe phansi, wandiza ngemoto. And when he got to a crossing of the road, Lapho edlula lapho umgaqo ucrosswa khona, at the intersection, he crashed his car. Lapho wavele wayishayisa imoto yakhe. At such an impact that the car rolled. Imoto yaze yaginqika. And it's a miracle. It's by the grace of God that he survived that crash. UNkulunkulu, umusa kaNkulunkulu ukuthi yena akalimalanga. But the car, Kodwa imoto, can you imagine? Imoto yona, It was totally damaged. It was a write off. Imoto yona yavele engasabonakali ifile. Remember what I said at the beginning? I Uzwile said it's a true story. Uzwile ukuthi ngitheni ekugcineni, ngishilo ukuthi le ndaba yenzeka ngempela. But now let's leave the man from Germany. And I want to ask you a question. Asimshiyeke le ndoda le yaseJalimane, ngifuna ukubuza wena umbuzo. Now you can answer it yourself. I won't hear it, but be honest. Wena ozoyiphendulela, ngeke nguzwe impendulo yakho, kodwa wena thembeka ngokwakho. Have you ever been unhappy or upset or angry? Wena wakwacasuka noma waba nolaka? You get different portions of anger. It can be a little bit of irritation. You're just a bit upset, a bit irritated. Uthola indlela ezihlukene zolaka. Thina ngesiZulu sithi nje ucasuka nje kancane. Or you can really get angry or be furious. Noma ungacasuka ngempela, ube nolaka, ungafune lutho. Look, let's be practical now. When you're asked to clean your room, Mhlambe umama akucela ukuthi uhlanze indlu yakho, or only make your bed. Mhlambe nje uqoqe nje uwenze umbhede wakho. Well, sometimes you have to clean the kitchen, wash the dishes. Noma nje uhambe uyoklina ekhishini, uwashe nezitsha. What happens in your heart? Kwenzakalani enhliziyweni yakho? Do you get upset? Uyacasuka? You don't like to be asked to do that? Awuthandi ukuthi ucele ukuthi wenze lokho? And then what happens? Mase kwenzakalani? I'll explain to you with this balloon. Ngizokuchazela ngaleli bhaluni. It's red. Sometimes people become red when they are furious. Hayi, uyalibona leli bhaluni libomvu, omunye uma ecasukile uze bebomvu. You see, now your heart is tensed. It's full of irritation. Yabona nenhliziyo yakho manje icasukile, igcwele ulaka. But you don't say a word. You don't say to your mom, "No, I won't do it." Mhlawumbe awusho kumama, awusho ukuthi hayi, ngeke ngikwenze. No, you just pull a face, you frown. Mhlambe nje uvele ucasuke nje, ubuso bakho kuyabonakala You usucasukile. don't like, and you let your anger go off. Ngaleso sikhathi uvele uvuke ngolaka. You haven't got control anymore. Uvele nje ungasakwazi ngisho uyicontrol. And you didn't speak, but maybe your arms show what you feel. Mhlawumbe awukhulumanga, kodwa nje ngey'ngalo zakho uyatshengisa you ukuthi feel, yeah. uzizwa kanjani. Can be like this or like that, Ungabeka izandla zakho kanje noma nje uyibeke or kanje. the way you walk, or the way you close your door. Mhlawumbe ngendlela ohamba ngayo noma nje indlela oshaya ngayo isicabha. You get upset. Uyacasuka. Maybe it's enough for you to get a no when you ask your mom, "Can I visit my friend? Can I have a sleepover?" Mhlambe uma ucela uma wakho ukuthi ucela ukuvakashela umngani wakho, ucela uyolala kamngani wakho. Now, you don't speak, but maybe you were even as cheeky as pulling your tongue behind your mom's back. Mhlambe nje awukhulumanga lutho, kodwa mhlambe uyamkokozela uma wakho emva kwakhe. And you know, Miss Wayega, you get children, when they get upset, they cry. Niyazi-ke bantwana ukuthi kwesinye isikhathi abanye abantwana uma becasukile bavele bekhala iy'nyembezi. They cry, they didn't get chocolate. Somebody else took the bigger piece. Umuntu uyakhala ukuthi yena akatholanga uchocolate, khona uthole uphisi omkhulu kunomunye. And they're sobbing. Futhi sebeyakhala manje sebayidabukela. Yeah, and you're tempted to feel sorry for them. In the meantime, you're angry when you cry. And manje-ke wena uvele ucabanga ukuthi hawu usuyamdabukela kanti ukhaliswa ukucasuka. These are crocodile tears. You just didn't get what you wanted. Kuthiwa nje ile iy'nyembezi zengwenya. Now, other children, they react differently. I'll show you again with the balloon. Abanye-ke bona bayenza ngokuhlukile. You remember the first one didn't make much of a noise. Elokuqala lona alenzanga umsindo. But sometimes you get children when they're asked to do something, Abanye abantwana-ke uma becela ukuthi benze into ethile, they moan, they baya-complain groan, njalo banezaba zonke, bayakhonona. Or it's enough when they come home and they say, "Who broke my Lego house or my Lego car?" Bahlala bekhuluma nje bayathetha ubani obulale amathoyizi ami. I can't break this Porsche. I borrowed it from somebody Angikwazi ukuthi ngiyibulale le moto ngoba ngiyibolekile. Because I wouldn't know how to put it together again. Ngoba ngeke ngikwazi ukuthi ngiyifake ngiyibuyisele kahle. But imagine if I gave this car back broken. Maybe that person would get so upset with me. Awucabanga ngibuyisele le moto isibulaliwe, lowo muntu uzongicasukela. And then you get children. They shout, they scream. Uthola abantwana bona bayamemeza bayathetha. Or they stamp their feet. That also makes a noise. Noma iy'nyawo zakhe beyikhalisa iy'nyawo zawo ubone ukuthi bacasukile. And some even, you hear swear words coming over their lips. Abanye bantwana nize nizwe bethuka inhlamba. No nice noises. Akusiwo umsindo omnandi. Now the third type I want to explain to you. Lo wesithathu engifuna ukuthi ngichazele yena. Do you want to blow the balloon? I ran out of air. Yeah, and I want a big, big, big balloon, Miss Wayeka. All right. A heart full of anger. That looks good. Thank you very much for your help. See, a heart full of anger. I think the heart of this young German driver was like that. Hayi lena uyabona igcwele ngempela ulaka igcwele ukucasuka. So when you come and see something is broken, somebody used your money Mhlambe ufike ubone ukuthi khona into efile khona osebenzisa imali yakho. Or lost one of your precious toys, Mhlambe ulahleke ithoyizi lakhe elihle. You get so angry, you explode, you shout, and you hit that person, you hit your friend. Uvele ucasuke umemeze uvele umshaye Or umngane you wakho. Pull your friend's hair, or you scratch her face. Noma udonse iy'nwele zakhe noma umkwebhe. And everybody's scared of you. Wonke umuntu uyakusaba. And it's an explosion of anger, fits of rage. Vele ucasuke uvuke ngolaka. Like that. Njengalelo bhaluni. Well, children, if you suffer from anger, Bantwana uma uyithola uwumntwana onolaka, what can help you? Who can help you? Ubani ongakusiza? You need help. Udinga usizo. And fortunately, we have the Bible, God's Word. Njengoba sinayo izwi likaNkulunkulu. And there we find help. Lapho sithola usizo. Ms. Wayeka, let's read the letter to the Ephesians, chapter 4, verse 26. Kwabasefesu isahluko 4 uverse 26. In your anger, do not sin. Lisho kanje bantwana silibone abasefesu 4 uverse 26. Malifundeka ngesiZulu lithi thukuthelani ningoni. Do not let the sun go down while you are still angry. Ilanga malingashoni nisathukuthele. You see, children, you cannot go to bed. You cannot end off the day with anger in your heart. Niyabona ke bantwana awukwazi ukuphetha usuku unokucasuka enhliziyweni yenu. You must make it right with God. Fanele uyokulungisa kuNkulunkulu. You must pray and go to the Lord Jesus and say, "Lord, please forgive me. I got so angry, I got so upset." Uye Nkosi uJesu, Nkosi Jesu, ngiyacela ungisize, ungixolele, ngicasukile namhlanje. And if you've shouted at somebody or hurt somebody, you must also apologize to that person. Uma kade umthethisa omunye umuntu kabi, fanele uyoxolisa kuloyo muntu. If you shouted at your own mother or granny, Uthethisa uma wakho noma ugogo wakho, you must go and apologize. Say, "Please forgive me." fanele uyoxolisa uthi ngicela ungixolele. Your mom, your dad, your brother, your sister, your friend. Uma wakho, ubaba wakho noma usisi wakho noma ubhuti wakho. Now another Bible verse, maybe most of you know Galatians 5:22, the fruit of the Spirit. Mhlambe abanye benu bayalazi leli kwabaseGalatia 5 verse 22, izithelo zikamoya. Some know their Bibles very well and they can just count the fruits of the Spirit: joy, love, joy, peace, etc., etc. Ngoba phela abanye benu bayalazi iBhayibheli, bayakwazi izithelo zikamoya, uthando, ukubekezela, injabulo. But just before verse 20, the author of this letter writes about the fruit of the flesh. Kodwa ke ngaphambi kwalelo vesi, umbhali walencwadi ukhuluma ngezithelo zenyama. Can you believe that anger is mentioned there? It speaks of fits of rage. Futhi niyazi ukuthi ukucasuka, ulaka liyasho la, chaza ukuthi umuntu onolaka. And if we are angry, we live like people who will not inherit the kingdom of God. That's what we read in the Bible. Uma siphila kanjalo singabantu ngeke siwubone umbuso wezulu. And that means you can't enter heaven. Chaza ukuthi lokho ngeke ungene ezulwini. Children, it's a serious matter. Sin. No sin can enter heaven. Bantwana, indaba le ebalulekile, asikho isono esiyongena ezulwini. And to get upset or angry, furious, is a sin. Futhi ukucasuka lokho kuyisono. And the smallest trace of sin cannot enter heaven, can prevent you from entering into heaven. Ngisho into encane eyisono ingakuvimbela ukuthi ungene ezulwini. That's why come to the Lord Jesus today with your anger and ask him to forgive you. Plead with him, cry out to him and say, "Lord, please set me free. I have a problem." And Jesus can solve it for you. Yingakho kufanele ukhale kuNkulunkulu umcele ukuthi ngicela kusize, uthi Nkosi nginolaka, ngiyacela ukuthi ungisize. Now the last verse that might help you. Ivesi lokugcina elingakusiza. It's the letter that James wrote. He was the brother of Jesus. Futhi ilokho okwabhala uJakobe owumfowabo kaJesu. In James chapter 1, verses 19 and 20, we read, uJakobe isahluko sokuqala uverse 19 no 20. He says, "My dear brothers and sisters." Uyabhala ukuthi bafowethu nodadewethu. You notice this letter is written to Christians, to believers, to children of God, not to worldly people or unbelievers. Niyabona ke bantwana ukuthi le ndaba le ibhalelwe abakholwayo. He wrote, "Take note of this. Everyone should be quick to listen and slow to speak and slow to become angry." Uyabhala ukuthi niyakuzwa lokho bazalwane bami abathandekayo. Yilo nalowo muntu makasheshe ukuzwa, aphuze ukukhuluma, aphuze ukuthukuthela. And verse 20, "Because human anger does not produce righteousness that God desires." Ngokuba ulaka lomuntu alusebenzi ukulunga kukaNkulunkulu. See, children, come to the Lord Jesus. Ask him to help you. Bantwana, wozani inkosi uJesu, nimcele ukuthi anisize. And if you don't know how, there's another Kids Life that we broadcasted a few years ago about Dr. Ben Carson, that American doctor. Niyazi bantwana, uma ngazi ukuthi kanjani, hamba uye kwi-Kids Life esake sakhuluma ngayo ngo-Dr. Ben Carson. He was possessed by a demon of anger. He couldn't control himself. Wayehlushwa yidimoni lolaka angakwazi ukuyicontrol. And as a teenager, he got so furious with his friend that he pulled out his knife and wanted to stab him. Ngolunye usuku wacasuka kakhulu, wavuka ulaka, wakhipha ummese efuna ukugwaza umngani wakhe. And it was only because of the metal buckle of the belt that the knife didn't enter the stomach of his friend. He would have killed him. Kwasiza nje ukuthi ibhande lamngani wakhe insimbi yayikhona yasiza ukuthi ummese ungangeni esiswini kodwa wayezombulala. So you can look for that kid's life and watch it and see how his life changed completely. Ungayibuka leyo kid's life ubone ukuthi impilo yakhe yashintsha kanjani. And the same the Lord Jesus can do for you, dear girl or boy. Kanjalo-ke inkosi uJesu ingakwenzela wena mfana nentombazane. Now I ask Miss Wayega, can you close with prayer, Ngicela please? sithandazeni. Nkosi uJesu, siyabonga kakhulu ngalokho osifundise khona. Lord Jesus, we thank you so much for what you've taught us. Nkosi uJesu, wena unguNkulunkulu ongahlulwayo lutho. You are a God that can do anything. Nothing is too difficult for you. Ungaphezu kwanoma yiliphi idimoni engazama ukusihlasela sonke isikhathi. You are stronger than any demon that attacks us or tries to control us. Nkosi Jesu, lo nalowo mntwana uyamazi ukuthi isiphi isidingo sakhe. You know each child. You know what each and everyone needs. Nkosi Jesu, uma kukhona ey'nhliziyweni zethu ngisho okuncane, Nkosi Jesu, ukucasuka, siyacela usize kungaze kukhule. And Lord, if there's the slightest trace of anger in our hearts, please help us that that won't grow. Siyabonga Nkosi Jesu ukuthi singakwazi ngesibindi ukuthi size kuwe nanoma yikuphi okukuhluphayo ngisho ngathiwa ulaka selungakanani ey'mpilweni zethu. And thank you so much that we can come in freedom to you, in liberty, and know that you are faithful, you love us, you will help us, no matter how big our problem is. Siyabonga ngothando lwakho nangomusa wakho. Thank you so much for your great love and your grace. Siyakuthandaza lokho egameni kaJesu Kristu. And we pray all this in the name of our Lord Jesus Christ. Amen. Amen. Bye, children. Sale kahle bantwana.